Hang azihan nu mita itini i Kalingkuay ya cacay ya Lilaw hananay a niyazu'. Ayza bulad 9 a demiad kiyami haw sa, dau tu ku mahiniay a lisin. 2 a mihcaan nakacacay. Uzaay sa u lisin nu misaPangcahay nu mapalaway. Sa itawya kiyami haw sa, paini tu isaw na lisin nu mapalaway kiyami haw sa, milunguc isaw tuni u mabelecay tu isaw a babalaki ku adingu isaw. Sa hay izaw tu ku pidiput, hay kapah ku niyazu' sa ku kamu. A mahicaay kina kakawaw na azihaw nu mita. Hang unina mapalaway nu misaPangcahay kiyami haw sa, mikapet tuni u papah nuni u tayu, a miuyuy isaw tuni u tuas. Uyni kiyami haw sa itini i Kalingkuay ya Lilaw hananay a niyazu'. Kuheni kiyami haw itiza a malingatu misaPangcahay, 2 a mihcaan nakacacay, tu mayniay tuni u pihinum tuni u dungi nuni u babalaki a lisin isaw. Sa ayza unina kapah namin ku mikapetay tuni u tayu, u epah, hang a mibuhat tu zazan nuni u mapalaway, a miladay tuni u tuas a tayza. Zay han sa yadah isaw ku nipipahalhal nuni u binawlan tuni u kakanen. Sa itiza isaw a mihinum tu tawyaay mali'ayaway tu a mabelec a babalaki. 這個就檳榔葉，還有生薑、竹潤。這個要請那個巫婆、巫師，然後傳遞給我們那個祖先。 Hang masazuma tu ku kauzip ayza, uni satu misaPangcahay kiyami haw sa, u mapalaway kiyami, nainayay satu ayza, u kamu nu tapang nu niyazu' kiyami haw sa, hini sa ciniza, ayza kiyami haw sa, papitu tu ku mapalaway sa ciniza, itini i balucu' niza kiyami, uyni na lalangawan hakay, a tanengay hakiya mapasubanna' ku nu zikuzan. 我們巫師大概目前的年齡大概都非常的大，所以說這個一個部落的一個文化的一個資產，也是我們阿美族的一個文化資產非常重要的。 Hang yadah isaw ku pipahalhal nu niyazu'ay tuni u tuud, u dadac, u bilah, u tunuz. Payni itini i pilungut nu mapalaway. Kiyu izaw ku nipibatung niza, mahiza u iliwliw tuni u sapakan isaw tuni u dungi. Sa tatenga' uyni itini satu kiyami haw itini a mihinum tuni u dungi hananay a lisin. Sa niay ku alawaw. Sa uni satu u mapalaway kiyami haw sa anu azihan sa mabalaki tu namin. Nika sa izaw ku yadah ku nipipatudud i tuhnianan tuni u hay katukuh itini i dungi isaw ku nipipakan sa ku katuuday. Sa nika niay tu ku icelang nu mapalaway. Kiyu uni satu u katuuday ku mikitina isaw a midama ta malaheci kuyni a lisin. 有些巫師呢，會有一些體力不支的一個狀況，那是因為他對這個家族給他的一個重任呢是比較多的。那有些巫師這個丟失這個祭品的時候呢，對他們來說身體的狀況會有很大的一個負擔。 那在這個地方，也僅存著對我們的這樣的一個巫師的尊敬，這個尊重。 Itini i niyazu'ay nu lisin nu mapalaway nu misaPangcahay kiyami haw, tabakiay kuni caay kasizumaay sa kuni u katuuday. Sa uni satu u niyazu'ay maydih isaw tuna 2 a mihcaan nakacacay tuni a lisin. Sa itiza isaw a mizateng tawyaay a tademaw, bisaicelang nu balucu' nuheni tu nu babalakiay a kawaw. Ta izaw tu ku pipasubana' tu wawawawa. Ci Imi ku misakamuway.